Nan dam maw? Hallelujah! Hallelujah! Amen. God is good all the time. A hmasa bik ah caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Tuzing vawlei mit in zoh ahcun nan dihlak in mihrut lawngte nan si. Vawlei mit in ka ti mu mihrut lawngte nan si. Zeicahtiah vawlei nih cun khua sik tuk, khuahra tla hi, sunu tla, khua sik, na zaw sual lai, ṭhu ko. Puan tang te ah khan um ko law dai te khan inn ah khan um ko law thaizing hna rian thaizing zong rian hna na ṭuan kho sual lai lo dai te khan inn ah um ko tiah vawlei nih cun a ti i sihmanhsehlaw chunglei in a kang in a kangmi thlarau me nih cun khuasi zong a thei lo i snow tlak zong a thei lo i thlihrang zong a thei lo a pah chih thluahmah ko. Cucaah cun tarpipi zong nan dam huaha lo pi bu zong in nan derthawm pah bu zong in ṭhutpi khawh loin Bawipa thangṭhatnak ah Pathian hmai a rak chuak khomi nulepa ulenau nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Bawipa ṭha tuk hringhran. Khrihfabu 2025 chungah hin Pathian nih thluachuah a kan pek chin lengmang lai i kan dihlak in thluachuahnak kan rel thluahmah cang hna lai. Nizan ah kan nu le hruainak in rawl ulh thlacamnak ngeih si. ZBC Khrihfabu kum 17 hleiriat dengmang kum 17 chung kan kalnak ah rawl ulh thlacamnak ah a tam bik kan si. Hallelujah! Amen! Kan i lawm taktak. Hi nu in cun rawl ulh thlacam hrilh popo ah hin kan tam thluahmah cang lai ti hi zumnak ka ngei i hmaikum in cun nan dihlak bakin a tlaih bakin tlaih hrem in chun ni tlak bak hika hi bantuk tein thlacamnak caan zong hi Bawipa nih a kan pek te men ko lai tiah zumnak ka ngei. Siseh, tu zing hi mithar pakhat kan ngei i Australia in a kan tlawngmi kan tunu pakhat Gloria nu le Gloria kha hung dir ta u law zaangfahnak tein mah khi Pi Ngun Za Sung le a fanu Gloria an si. Australia in an kan tlawng. Kan Khrihfabu upa Biak Cin Thang i a tunu si. Kan i lawm tuk. A vui hinak an kan tlawngmi si. Kan i lawm tuk. Kan kut beng ta usih. Pu le tlaihchan in America kan tlawng lengmang mi cu hmailei zong kan tlawng thai ko u. Kan i lawm. I tuchun caan ah hin thinlung dihlak, ruahnak dihlak, sining dihlak, thazaang dihlak in Pa Pathian hmai ah chuah in hlathiang in thlacamnak in chawva in Pathian biatak in kan pekchanmi raithawinak vialte hi pumpak cio kan caah chungkhar le Khrihfabu le miphun le ram damnak ding caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Kan dam hna maw? Kai sia cun thawngthannak ah direct bakin kan van lut colh ko hna lai i kan van lut pa rat pa khan hi tawh hi kan thlau ta i a neitu nih keimah sinah hlam khawh si ti kha thawng kan van in thanh ta hna. Hihi nan hlam ṭhan lo ahcun nan lawi tikah innka on khawh dawh nan si lo. Hihi innka tawh he ai lo ngai i innka a kik pah ṭung i cucaah cun keimah sinah khan a ran khawh chungin van hlam te u ti kha thawng theihter kan van in duh hna. Le tuzing hi phundang deuh in ka van i thuam ve. Hihi ni kan hnu zar i ka van cawng mi kha si i tu zong hi ka van cawng i a zuarnak ding tu kha an van i chim chawn kho deuh rih lo caah church school nih maw an zuar lai maw. committee nih dah an zuar lai ti kha atu kha pakhat le pakhat kha an i chawn khawh deuh rih lo caah a si. Atu hi ka i ka van i benhmi le necktie hi a si lai i fangkul ti cun an ti ko nain zeidah lawh te lai chim ceihnak a um ṭhan hna a si ahcun a man zong kha a tlawm deuh kho, a tam deuh kho ṭhan ti zong kha theihter ṭhan ka van in duh hna. Le CE tanghra a kai liomi nih khan atu hi an attendance kha a ṭha lo ngai te. Cucaah cun sia siamah lei nih thawngthanhter in an kan fialmi bantukin attendance a tling lomi paoh kha atu kum ṭhal ah an catang a kai lai lo ti kha thawng theihternak an in tuah hna. Cucaah cun a tanghra a kai liomi fale a neimi nu le pa kan um a si ahcun fel deuh tein sianginn an kai khawhnak hnga ding caah khan church school an kai khawhnak hnga ding caah khan forhfialnak rak kan neihpiak hram u ti kha nawlpat kan in duh hna. I kan hnu zarh ah khan bupi meeting tlamtling ngai in kan dih kho. Bawipa nih a kan umpi i kan budget pi zong kan fehter. Cucaah cun kan Khrihfabu nih tinhmi a neihmi a zapi ah hin ting 20 le ting khat le thong 30 le thong nga a si. Ting 20 le ting khat le 30 le thong nga a si i hman ding ah timhtuahnak kan i nei i an kan suaipiakmi a dihlak hi ting 20 le ting hnih le thong 17 le 200 le 92 a si. Cucaah cun kan tinhmi nakin kan hman dingmi hi a tam deuh caah minus thong 80 le thong hnih le 200 le 90 le fang hnih kan tinhmi nakin kan hmanmi a tam deuh caah tukum hi Bawipa sinah thluachuah tam deuh in hal kan hau i zeitindah thluachuah kan hmuh lai ti kha biatak deuh in nun i pek kan hau ti kha hika kan budget suai ning kan fehter ning in a lang ngai caah thlacam teima hna usih ti kha thawng theihter kan van in duh hna. I Caan thiahmi paoh nih khan nan si khawh lonak damlo ruangah a phunphun in a tlamtlin lonak kan neih sual a si ahcun cawn na li ni hlan ah khan OS sinah zaangfahnak tein thawng rak kan thenh rak kan theihter piak hram u tiah kan in nawl hna. Cun kan hnulei i ka rak thanh cang bantukin Khrihfabu nih kan in nawl cang hna bantukin senior pastor lawmhnak biachimnak ah khan a mawngh kong ah khan senior pumpak pakhat hmanh palhnak ai tel lo, amah aa baw pakhat hmanh ai tel lo, a palhmi tu kha cu rianṭuannak kong ah a si ti te kha nan van kan theihthiam piak nak lai kha nawlchap kan van in duh hna i tlamtling lomi lawngte kan si caah kan tlamtlin lonak kha rak kan ngaithiam hram u tiah a voi hnihnak nawlpat kan van in duh hna. I atu nikum hrawnghrang khan address thlennak te hna phone thlen te kha a tam ngai caah khan Khrihfabu ah kan pastor te nih kan address ah lenkai an kan tip tikah khan hnahnawhnak i palhnak tlaunak ti bantuk kha tam ngai a um caah nan phone zong kha call khawh lomi a tam ngai caah khan nan address nan umnak kha zapi nih theih awk a ṭhat lo sual a si zongah kan pastor te le OS sinah khan zangfahnak tein phone number le nan address te kha nan i thlen cang ka ten thawng rak kan theihter hram u ti kha nawlpat kan in duh fawn rih hna. I Kan Khrihfabu mino kan rinchanh ngaimi hna kan hnulei India lei kan ram Zophei ram chung a tlawngmi Stephen Sangbawi le Solomon zong kha dam tein kan sin an rak phanh khawh. Bawipa nih lam a hruai hna nan thlacamnak thawng a si ti zong kha thawng theihter kan van in duh hna. Cucu tu i senior Associate Pastor nih a rak thanh cang bantuk khan nizan cu hlawhtling taktak in thlacam rawl ulhnak kha nan van kan neihpiak i a ra khomi nan dihlak cungah lawmnak chim cawk lo kan nei. I cuka ahcun agenda bantukin thlacam cahnak an kan neihpiakmi pakhat belte a um i a ra lai dingmi rawl ulhnak ahcun EC kan pale le OB le nih hin rak kan hruai cang hna seh ti kha thlacam an ca i ti thawng kan thei i a khat lei in kan thin hna phang pah i a tak zong a si te kho caah khan EC upa le OB le hruaitu upa vialte kha timhtuahnak kan na neih cia zong kha a hau ko ti kha thawng theihter kan in duh hna i cu vial cu kan thawng thanh khawh si seh law ZBC Bawipa nih thlua chuah chin ko seh. Zungzal a kan daw i nihin ni thiang ni zongah hika hmun ah dam le lawm tin a kan phanhtir khotu kan Pathian a hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Online a kan telmi a kan telpimi cung zongah kan i lawm timi ka van chim duh i a hmasa bik ah kan bulletin te kha kan van zoh ta hna lai i kan bulletin te kha chap ding pakhat ka van chap hmasat lai. Prayer worship a dih in member thar ca thlacamnak um te lai. Macun ka hin Bible relnak hi Pi Van Iang Sui kan ti a phanh rih lo hoi hna si a phanh lo si ahcun keimah nih ka hin ka rak dir te lai i macun ka hin solo zawn te ah khan Hika hin tlawmpal te a van i rem ṭhan lo i solo tu ah khan hla number 274 ti kha kan, kan rak sak te hna lai. A dang kha cu tete khan kan kal te ko hna lai. Kha bia kha thawng kan van bulletin kong si lai. E kan zapi tein kan dir hna lai i Bible ca ka rel hna ka rel lai mah dih cun kan zate pumpeknak le kan siaherhmi bia chimnak kan nei te hna lai. Baibal ca ka van rel lai. Salm a ngan 33 a hme 12. An Pathian ah Bawipa a simi miphun cu lunglawmmi miphun an si. Bawipa nih a mi ah a thimmi hna cu lunglawmmi an si. ZBC Khrihfabu Bawipa nih a thimmi miphun si ding in kan sawm hna. ZBC member nan zate Bawipa nih a thimmi si hram ko. Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh. Kan sarem ning cio kan duh kan herhmi kan chim lai, lawmhnak bia kan chim lai. Donghnak a sau bik na mi kan hrawm te hna lai thla kan cam lai. Zungzal nungmi Pathian Bawipa, a hmasa bik ah na min thangṭhat ko seh. Bawipa kan i lawm tuk hringhran Bawipa. Nangmah nih damnak na kan pek i a zungzal in lam na kan hruai i culawng si lo Bawipa tu zing caan ah Bawipa atu kum Bawipa kum thong hnih le kum 20 le kum nga Bawipa January Bawipa ni 19 ni Bawipa nangmah thangṭhat ni ni sunglawi ni zong Bawipa dam le lawm tein caan ṭha na kan pek na kan phakter ca kan i lawm tuk na min thangṭhat ko seh. Na min hlor in um ko seh Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Bawipa cu lawng si lo Bawipa hika hmun ah Bawipa ka pastor vialte hna siseh Bawipa nangmah nih cu hlan vialte an lamthluan na hruai hna i tuni tiang zong damnak na pek rih hna caah kan i lawm na min thangṭhat ko seh. Bawipa cu lawng si rih lo Bawipa hika hmun ah Bawipa kan ZBC Bawipa Bawipa min Bawipa Bo ministry vialte zong Bawipa nangmah nih an rianṭuannak cio ah Bawipa tluang tein kum thong hnih le kum 20 le kum li chung zong a lam na hruai hna i tuni tiang zong Bawipa tluang tein na hmanter khawh hna caah Bawipa kaa lawm tuk na min thangṭhat si ko seh. Bawipa cu lawng si rih lo Bawipa dangdang cio zong Bawipa rian nan ṭuannak cio Bawipa nangmah nih lam na hruaimi hna cungah kan i lawm na min thangṭhat si ko seh. Bawipa cu lawng si rih lo an kawl hawlnak cio ah Bawipa nangmah nih thluachuah na pekmi hna cungah kan i lawm na min thangṭhat si ko seh. Bawipa kan nih hin kan tuah khawhmi um hrimhrim lo Bawipa. Nangmah sinah hin Bawipa lawmhnak bia hi a tawite lawng kan chim khawh i Bawipa. Kannih ca haltu lawng lawng kan si ko Bawipa. Kanmah cu tuah khawhmi pakhat hmanh kan nei lo Bawipa. Cucaah Bawipa kannih nih hin Bawipa lawmhnak bia tawite lawng kan chim khawh i Bawipa. Kannih ca haltu lawng lawng kan si ko. Bawipa rak ngaithiam ko. Bawipa kan i hal rih ko lai. Bawipa pakhatnak ah Bawipa nangmah thangṭhat in Bawipa nangmah he naihniam kan duh tuk ko natein Bawipa kan tuah kho hrimhrim lo Bawipa. Cucaah Bawipa nangmah he kan i sawm ko. Ṭhatnak tuah hi kan duh tuk ko nate kan tuah kho hrim lo. Kan i tei kan i nei kho hrimhrim lo Bawipa. Satan nih kan tei peng i Bawipa, Bawipa nangmah nih rak kan chenh hram ko. Nangmah lila nih rak kan bawm hram ko Bawipa. Nangmah nih rak kan bawmh lo ahcun Bawipa, Satan nih kan tei peng rih ko lai. Cucaah nangmah kan i sawm ko. Zaangfahnak te kan bawm hram ko. Bawipa, hi pin hmailei ahcun Bawipa, nangmah nih Bawipa a tlenhmi kan si. Cutete cun nangmah lei kaa hlang pengmi kan sinak lai zong Bawipa nangmah kan i sawm ṭhan ko. Bawipa, hi pin hmailei zong in Bawipa, kanmah taksa nih Bawipa, kanmah duh in nung khomi kan si lo caah Bawipa, pumsa le herhmi Bawipa damnak hnangamnak zong rak kan pe lo Bawipa. ZBC chungin Bawipa kan rianṭuannak cio Bawipa lam kan hruai law Bawipa khawndennak le zawtfahnak le thillonak kan khamh law tete cun Bawipa kawhawlnak lei zong Bawipa nang man lam kan hruai ko ti zong thla kan cam ko. Bawipa cu lawng si rih lo Bawipa tuzing caan ah a chuak kho lomi hna zong tampi an um i Bawipa a zawmi zong an um i cutete cu an zawtnak zong an i dang cio hna i Bawipa an zawtnak vialte hna Bawipa zaangfahnak rak kan lakpiak cang hna law Bawipa nangmah nih damnak in thawmh cang ko hna ti zong thla kan cam. Bawipa ra laimi caan ahcun Bawipa kanmah ZBC Khrihfabu vialte hi atu a rami vialte sinah seh Bawipa ra lomi vialte sinah seh Bawipa Bawipa hmun khat te ah Bawipa member dihlak hmun khat te tlamtling tein Bawipa voi khat thangṭhatnak ah tlamtling tein kan i thangṭhat khawhnak lai Bawipa nangmah nih lam rak kan sial piak ko ti zong na sin thla kan cam ko. Kan ton laimi vialte kan hmailei ah nangmah nih lam kan hruai ko ti zaangfah kan nawl ṭhan. Tuzing caan kan caan hman ding Bawipa hramthok a lai van nangmah nih kan telpi law hi kan caan hmanmi hi Bawipa nangmah nih Bawipa lam kan hruai le cu tete cun nangmah thangṭhatnak kan kan hmanmi hi nangmah sunparnak ca si ko seh tiah na sinah lunglawm tein thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Hallelujah. Zarkhat chung lam ah kan hruaitu le kan hung phantu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Atu cu zalong tein lam lei in siseh, kutbengh bu te zong lungtho thanuam tein amah thangṭhat ṭi ding kan sawm hna. cang ko seh. Cung bantukin cungah seh. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa ṭha tuk i tuzing zong chungte thar a kan pek ṭhan caah a min thangṭhat ko seh. Min, min ka chimmi hmaichuah dingah kan sawm hna. Eni Sui Chin Ṭial. Eni Sui Chin Ṭial. Kelly Sui Hnem, Taylor Biak Hlei Par, Rebecca Singum Par, Cung Thu Thawng. Hihi biakinn ah a ra phan khomi an si. Kan i lawm i tuchun ah thlacam pek ding si ko natein damlo ruangah inn ah kan vun ngai ve ko lai an kan ti. Cucu kan vun chim lai. Kham Thang, Sang Er, Sung Hluan, Hniang Men Tial, Andrew Dawt Tial, Kham Thang, Sang Er, Sung Hluan, Hniang Men Tial, Andrew Dawt Tial. Hi bantuk tein Khrihfabu vawlei cungah kan um rih caah Khrihfabu nih a neimi phung ning tein minthut te he hi Khrihfabu ah hin thazaang ka chuah ve lai, thazaang ka lak ve lai. Pathian nih a ka pekmi pahrang vialte hmangin Khrih caah Khrihfabu caah ka pe ve lai tiah lunglawmnak he nan kan pek caah kan i lawm tuk ti kha vun chim hmasa ka duh. Lamkaltu hna chan ah hin biatak kha an hei chim lengmang hna i cu biatak a pem cangmi le khamnak chungah lut cang vialte nih cun nichiar te an i pum i cun an i pum lawng si loin Bawipa zan an ei ti tawn i we clear the sincere heart thinlung dihlak le ruahnak dihlak in pakhat le pakhat kha an thazaang na pe. Praising God and enjoy the favor of all the people. Cucu minung vialte nih khan an thangṭhat hna. And the Lord added to their numbers daily and those who are being saved. Khammi hna cu Khrihfabu chungah khan nifatin te a chap lengmang hna ti. Khammi hna cu Khrihfabu chungah a chap hna. Khrih thawngṭha a pinak caah Khrih caah nunnak ding caah khan khammi vialte hna cu Khrihfabu chungah khan a chap hna ti bantukin ka dawtmi hi kai Industry Chin Tial siseh Kelly Sunemper si hna seh Sunghluan le Sangrete chung si hna seh Bawipa tu nih thluachuah in pe hna seh law lam hruai hna seh law na hngal khawh lomi na tuaktan khawh lomi thluachuah van ni za he lam hruai ko hna seh. Thla ka cam lai. Bawipa ka Pathian, kan i lawm tuk hringhran. Jesuh Khrih a thawh ṭhan hnu ah tho ṭhan Jesuh hmumi vialte nih zarkhatnak ah an ni hmasa bik zarhpi ni ah nangmah nih thangṭhat tawn i cu nangmah nih thangṭhatmi hna umtu ziaza kha pawngkam nih zoh hna tikah mah hna khi Pathian Jesuh Khrih zum an si an ti bantukin cuticun nangmah khamnak a hmu vialte hna zong lunglawmnak he nichiar tein zachiar tein an i pum i cuticun khamnak cu a kar i member na hngah bantukin maw khuazing Pathian hi Khrihfabu zong hmang in ni lengannak le sunparnak langhter dah ding caah atu ah hin na fanu Eni Suchin Tial siseh na fanu Kaylee Chunem le a fala sa hna seh Pu Sangai le chungkhar sa hna seh kan sinah Bawipa thazaang chawve dingah member form kan pek cang. Cohlang hram hna law cuticun hi chungkhar pathum hna cungah hin khuaruahhar na biata na lengan ka langhter law cuticun anmah le ti khawh tawk cio tein Khrihfabu caah Khrih caah caan a pe khomi chawva a pe khomi fimnak a chuah khomi thazaang a chuahmi si khawh nakhnga Bawipa thucha pe hram hna law cuticun kan fe zong sianginn ka ra i hi sianginn kainak zong Bawipa nangmah nih hngalnak pe hram ko fimnak pe hram ko khuaruahhar na biatak kha a nungna tlung hram ko seh. Tuchun ah na sinah chungtel thar pathum hna kan van campiakmi hi cohlang hram hna law an nunnak ah khuaruahhar na biatak kha a then tlung ko seh tiah na fa Jesuh Khrih min thla kan cam. Amen. Kelly Sui Hnem hi Zabung a si. Eni Sui Cin Ṭial hi Lawngtlang Saram hei a fanu kan ti ko lai cuti. A nu kha Aibur a si. Sangel le Sunghlawn cu zeiphen si ti te kha thawng ka van than ta. Bawipa nih thla pe ko hna seh. Kan dihlak tein Baibal carel ding dir hna seh. Tuzing kan tuzing kan rel dingmi cu Salm number 607 kha si lai. Kan hmuh ahcun kan rel hna lai. Bawipa, na thin hung hlah law si hlah, na thinhung in dan ka tat hlah. Ka bat caah zaangfahnak ngei ko. Ka tha a dih cang caah thazaang thar ka pe ko sawh. Ka nunnak hi a ningpi in a fak, zeicahtiah hitihin ka um lai, Maw Bawipa. Maw Bawipa, ka khamh tuah, na ka dawt caah thihnak chungin ka khamh tuah. Mithi khua ah ahohmanh nih an in hngal lo. Sual ah ahohmanh nih an in thangṭhat kho lo. ke in ka bak tuk hringhran cang. Zan fate ka ṭahnak ah ka ihkhun cu a cin dih i ka chantling cu ka mitthli nih a ciah. Ka ṭah tuk caah ka mit a phing dih i khua hmanh ṭha tein ka hmu kho ti lo. Hiti ka umnak cu ka ral hna ruangah a si. Nannih ṭhatlonak a tuahmi hna ka kaltak ko u. Bawipa nih ka ṭahnak kha a theih cang. Bawmh hal in ka aunak kha a theih i ka thlacamnak kha a ka leh. Ka ral cu an sung lai i vansang au in an um lai. Lungmit in chikkhatte ah an zam lai. Aw Bawipa ka Pathian, nangmah cu ka himnak na si. A ka dawitu vialte hna sin hin ka khamh law ka chanh tuah. Cuti na ka khamh lo ahcun ahohmanh khamhtu ngei loin chiandeih bantukin an ka hnuh lai i an ka thleh, an ka baoh dih ko lai. Bawipa ka Pathian, mi cungah ṭhatlonak tuah le hawikom rawi le zeiruangah ti awk um set loin ral cungah ṭhatlonak tuah hi hi hna lakah hin pakhatkhat ka tuah a si ahcun ka ral nih ka dawi hna sehlaw ka tlai hna seh, ka tu hna sehlaw ka that hna seh. Vawlei ah nunnak ngei loin ka hril ta hna seh. Ka thinhung in tho tuah, Maw Bawipa, ka ral hna an thinhnak kha doh awkah dir tuah. I hlau law ka bawm tuah, zeicahtiah na duhmi cu ding tein biaceih kha a si. Mi vialte kha na velchum ah pumter hna law annih cu cunglei khan run uk hna. Bawipa, nangmah cu mi vialte biaceihtu bawi na si. Kei cu miṭha le misual lomi ka si caah keimah lei ṭan in biakhiahnak kha tuah ko. Miṭhalo hna ṭhatlonak cu kham law miṭha cu laksawng in lehrul ko hna. Nang cu a dingmi Pathian na si i minung lungthin le duhnak vialte a hngal dihtu na si. A ka huhphengtu cu Pathian a si. Amah nawl a ngaimi cu a khamh hna. Pathian cu a dingmi biaceihtu a si. Miṭhalo kha sual a phawt zungzal hna. Mi cu an i ngaihchih lo ahcun Pathian nih a nang a tat lai. A likuk kha aa hruai i a kah colh dingin a ti. A hmual a fak ngaimi a hriam kha aa lak hna i mei alh bantuk a simi a cantiang kha aa tinh hna. Miṭhalo nih thil ṭhalo an tuaktan ning kha ruat hmanh. Harnak chuahter ding khan khua a khang i hlennak kha a tuah. Vawlei ah khan khur thukpi a cawh i amah lila kha a cawhmi khur ah cun a tla. Cuticun amah ṭhatlonak lila nih khan harnak a pek i amah puarhrannak lila nih khan fahnak a pek. Bawipa cu dinnak a tuahmi ruangah ka lawmh lai. Cungnung bik Bawipa cu hla in ka thangṭhat lai. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Cathiang ka hun rel ta lai. Phungthluk bia dal thumnak caang kuanak in caang hra tiang. Bawipa cu na chawva le na thilri theitlai hmasa bik hna in upa tuah. Cun na rawl inn cu khat thluahmah in a um lai i na masur nennak khor cu masur hang in an liam lai. Mi pakhatkhat nih siang tein a ṭhen lengmang hna i a rum chin. A dang pakhat nih tinsih in a um i herhbaunak lawng kha aa miak ko. Nun va siang law na rum lai. Midang kha va bawm hna law an in bawmh ve lai. Thla kan cam hna lai. Cungnung bik Bawipa, hmasa bik in na min thangṭhat si ko seh. Sungpanak le lianngannak vialte a zungzal nangmah ta si ko seh. Tuzing caan ah hika hmun ah hin na biakinn thiang ah damnak le ṭhawnnak he na kan phakter caah kan i lawm. Bawipa kan nun hi nangmah sunparnak caah a si i kan ngeihmi vialte zong hi nangmah ta an si i nangmah sunparnak caah hman dingin na kan hlanh chungmi an si. Rian kan ṭuan khawh zong hi damnak kan petu zong nangmah na si i nangmah thawng in rian kan ṭuan khawh a si. Kan ngeihmi vialte, kan hmuhmi vialte zong hi Bawipa nangmah ta an si i kanmah cu a kengtu menmen kan si. A thar in kan fianter ṭhan law chera cheuket in siseh, kutpu thawhlawm in siseh, nangmah lei ah Bawipa pek lei ah hin lawmhnak umzia hi kan fianter ṭhan law kan in pekmi hi nangmah ta lila si zong kha rak kan fianter ṭhan ko sawh. Thluachuah rel cawk loin a kan pek i kan ngeihmi vialte, kan herhbau mi vialte zong Bawipa nangmah nih na kan pek dih. Thluachuah rel zia thiammi le a hmuh zia thiammi chungtel kan siter hram ko sawh ti na sinah thla kan cam. Bawipa nihin chun ah kan pek tik zongah hmuh lei nakin pek lei ah hin lawmhnak umzia kan fianter law kan pek tikah hin nangmah bochan bu in le lungtho thanuam tein le siang tein a petu kan sinak ca ding zongah nangmah sinah thla kan cam. Kan pek tikah hin Bawipa nangmah kan in thangṭhat a si i kan pek tikah hin nangmah kan in upat a si. Pe kho lomi vialte hna zong nih peknak lungthin kan ngeih i Bawipa peknak ah hin hnangamnak, lawmhnak, daihnak umzia zong a thar kan fianter ṭhan law Bawipa hi kan chawva vialte zong hi nangmah nih Bawipa na sunparnak caah kan hman piak law mission in siseh Khrihfabu thawhlawm le kan pekmi vialte hi na ram kauhnak caah le Khrihfabu Khrih muisam keng in a lam kip in kan ṭhannak ca dingah nangmah nih thlua kan chuahpiak ko sawh ti na sin thla kan cam. Kan nunnak ngeitu nangmah na si. Kan i lawm tuk hringhran na fa Jesuh min lawng thla kan cam Pa Pathian. Tuan ko u, tuan ko u, Pathian nih ṭhi kan si, Bawi Jesuh kalnak lam ṭha kha zul tuah u sih, kan bata cun amah nih. Zapi thlacam hna usih. Vel ngaihnak he a khatmi Bawipa nihin chun tucaan zong ah hin kan sualnak rel cawk lo he Bawipa na fale minung hi zat hi na biakinn thiang ah Bawipa kan rat i damnak na kan pek i nangmah kan in thangṭhat khawh caah Bawipa kan i lawm tuk na min thangṭhat si ko seh. Kan sualnak na kan ngaihthiam caah kan i lawm tuk. Hmailei zongah Bawipa ṭhatnak tuah cu kan minung sinak in cun kan duh men lai. Kan i zuam men lai. Bawipa sihmanhseh zeitik hmanh ah kan tlinh lai lo. Sualnak nih a kan nenh caan kha a tampi ṭhiamṭhiam lai. Na kan ngaihthiam lai caah Bawipa kan i lawm tuk i Thiang Thlarau lam kan hruai law nangmah lei ah Bawipa nikhat hnu nikhat kar khat hnu kar khat in Bawipa kar hlang khomi kan si khawh nakhnga kan zaangfah ko. Hi kar ah mi vialte na fale vialte Bawipa kan rat hnawhchan hi a lak na siter lai lo i thazaang thar he lungthin ruahnak thar he inn ah na kan ṭinter lai ti hi kan zumh ca zongah Bawipa kan i lawm tuk. ZBC hi Bawipa nangmah nih na dirhmi Khrihfabu a si, nangmah nih na hruaimi Khrihfabu a si. Bawipa kan chim tawn bantukin minung cu thluak na kan pek, kan i tuak sek, kan i ruah sek. Kan thluak nih Bawipa nangmah khuakhan lairelnak le na sining cu cheu thong khat ah cheu khat hmanh khi a phan in a ruat kho lo. Bawipa hi Khrihfabu pi ṭhanchonak ah hin kan tuak sek, kan chim sek. Hi ti hin a ṭha deuh lai tiah kan i ruah sek zongah Bawipa nangmah na hna a tlak lo i nangmah thiang thlarau lamhruainak a um lo i dawtnak le remnak a um lo ahcun kan fimthiamnak hi Bawipa pakpalawng a si i kan buai chinnak le hnulei ah kan pil chinnak fang men ah an cang zungzal. Bawipa nangmah lamhruainak hi kan herh, nangmah umpinak hi kan herh. Bawipa na dawtnak hi kan herh, na zaangfahnak kan herh, kanmah le kanmah karlak zongah Bawipa dawtnak a len i zaangfahnak a len i Bawipa i ngaihthiamnak le lungsaunak he i theihthiamnak he kan i ṭhihruai le rian kan ṭuanṭi hi Bawipa a herh tuk hringhran i cucu kan teinak ngan bik zong a donghnak ahcun a si zungzal. Bawipa nang nih kan umpi law thiang thlarau lam kan hruai law nangmah hi Khrihfabu a hruaitu taktak cu na si nangmah cu dawtnak na si zaangfahnak Pathian na si ti hi kan i nunpi i kan i tlaih i hruaitu vialte nih pastor in hruaitu upa in Bawipa board le ministry committee hruaitu vialte hna le Bawipa hruaimi vialte hna lungthin chungah Bawipa dawtnak le remnak le zaangfahnak le ngaihthiamnak theihthiamnak he kan i ṭhithruai hna i rian kan ṭuanṭi thiam nakhnga na rian ah kha kan hlan thiam nakhnga kan zaangfah law kan umpi hram ko tiah Bawipa na sinah zaangfah hal in thla kan cam. Bawipa Sunday School kan fale caah Bawipa kan i ruah sek ko nain kan ti khawhmi um lo. Pastor te le nu le pa zong nih Bawipa kan i ruah sek ko kan ti kho hlei lo Bawipa. Nangmah nih hruaitu pastor siamah Mary siseh Bawipa hruaitu vialte hna seh siamah vialte hna Bawipa nangmah nih ṭhawnnak pe hna law zuamnak pe hna law Bawipa lungsaunak pe hna law Bawipa Khrihfabu kan dirhhnawh chan cu hi hna ca hin a si timi lungput he Bawipa nunnak pek in an ṭuan khawh nak zaangfah ko hna. Mino zong hruaitu pastor Sia David in Bawipa hruaimi vialte hna nang nih zaangfah hna law umpi hna law hinak in an ṭhancho deuh rih chinchin lengmang nak hnga nang nih Bawipa zaangfah ko hna. Mission rian kan ṭuannak zong Bawipa nang nih kan umpi ko board le ministry committee dang vialte hna zong Bawipa kar khat hnu kar khat tein kar na kan hlanpi ko ti hi Bawipa kan hmuh caah kan i lawm tuk. Tukum chung tuah ding kan i timhmi vialte nang nih thluachuahnak kan pe law Bawipa kan i timhmi nak leng zong in ṭha deuh in Bawipa kan hruai hram ko tiah zaangfah kan in hal. Kan Khrihfabu chungah zawmi Bawipa tampi an um. Zeimawzat cu an dam cang, zeimawzat cu an dam kho rih lo. Bawipa nang nih zaangfah ko hna, umpi ko hna, damnak tlamtling pe ko hna. Chungkhar hna Bawipa nang nih thazaang pe hna law harnak an inmi hi an zawtfahnak nih Bawipa harnak an tonmi nih hnupil chinnak si lo nangmah he naih chinnak ah an hman i thazaang thar an i laknak tu ah an hman khawh nakhnga. Bawipa nang nih zaangfah hna law umpi ko hna tiah na sinah thla kan cam. Kan Kawlram zong Bawipa a buainak a sau. Zeitik ah dah aa thlen te lai ti hi Bawipa ahohmanh nih kan hngal lo. Bawipa Lai miphun zong Bawipa si khawh chung in Lairam ah ral kan tu ve kan ti. Kan duh ning cun kan kal kho hrimhrim lo, kan lungrual, kan lung zong aa rual lo. A kan funtom kho dihtu hruaitu zong Bawipa kan ngei lo. Sihmanhseh nangmah nih khua na khan ko i Bawipa lam na kan hmuhsak ko ni khat khat ah kan duhmi thlennak hi na kan pek ko lai ti zong hi kan zumh caah Bawipa kan i lawm tuk. Raltu mi vialte hna, ralzam vialte hna, nangmah nih Bawipa umpi hna law thluachuahnak pe ko hna. America pi zong vawlei cungah Bawipa hruaitu dirhmun ah Bawipa nangmah nih na dirter i remnak a sertu dirhmun ah Bawipa nangmah nih na dirter caah Bawipa kan i lawm tuk. Hmailei ah ṭha chin lengmang in vawleipi caah Bawipa daihnak a phortu a si i America ram zapi hna ca zongah Bawipa hi nak ṭha chinchin in a kan hruai khotu hruaitu zong Bawipa na kan pek lai ti hi kan zumh i hmailei zongah thlua na kan chuah lengmang lai ti kan zumh caah kan i lawm. President in hruaimi vialte hna kan zaangfah ko, kan umpi ko, kan nih Lai miphun zong hika i kan rat tikah Bawipa zeisan hmanh kan tlaih lo zongah America rammi kan si ti hi fiang tein kan hngalh i rammi ṭha sinak in ramrian a ṭuan vemi kan si khawh nakhnga Bawipa nangmah nih kan zaangfah ko. Tuchun kan theih dingmi na thawngṭha zong Bawipa nang nih thlua kan chuahpiak ko. A chimtu ding na salpa a hmurka a leidang nangmah nih hmang law a ngaitu vialte kan caah thlarau thazaang a kan petu a si khawh nakhnga nang nih thlua kan chuahpiak ko tin kan nunnak na kut in na fa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Jeremiah 33 a me pathum kan dihlak in ka rel hna lai. Ka u law kan leh hna lai. A nganmi le mi na hngalh bal lomi kha kan chimh hna lai. One more time, please. Ka u law. Thla ka cam lai. Bawipa, na bia hman si cang lai. Na bia hi kam hnih vainam har bannak in har deuhmi a si. Minung thinlung thluak thle cang vialte that kho tu a si. Aa palh bal lo na bia kha ri phuang ṭhan law. Kei na salpa zong nih ka hmuka chommi vialte hi keimah ka ruahmi chuah tel loin nangmah na duhmi le zumnak le thlarau caah a ṭha ko tiah bia tu kha ka kaa chungin vun chuahter ko, ka nunnak ka hmang ko tiah kan nawl. Na fa Jesuh thla ka cam. Minung hi kan cong lengmang lai tiah kan chim peng. Cawngdan kan dih lai tiah kan chim peng. Cawn duhnak thinlung, ṭhancho duhnak thinlung neih lo si ahcun zeiti hmanh cun na ṭhangcho hlei lai lo. Ka ṭha ko, ka hman ko, ka ding ko, zeihmanh ka palh lo, aw zong kan i vel bal lo, aw zong kan i si bal lo, tiah ka ṭha ko tiah na ruah chung paohpaoh kha cu Thiang Thlarau nih na nunnak ah hmamang he kho lai lo. Cu bantukin thlennak nun change na nei kho fawn lai lo. Cucaah tu hi ka zoh lengmang tikah keimah ka tah lengmang ve i zei bantuk lungput in dah bian ka phan timi hi ka hal tawn. Nanmah zong nan hna cio te ka ruah. Zei bantuk sining dah bian ka phan? Zeicahdah ka phan? Timi hi ka hal tawn ve i pakhat ah chim ka duhmi cu Salm ka hmuh ti ah khin Salm chungah kan hmuhmi cu Bawipa sinah cun lawmnak he ra ra u. Lungthin thiang he ra ra u. Nun kek ra ra u. Ti lawng te hmuh si. Sem bia kan rat tikah hin nun kekkuai in kan ra maw? Kha. Thlennak duh ruangah mah mah te ruangah khan thlen ka duh. Zeinak timi te um. Khakha ka chim cang kha. Keimah keimah ka peng lengmang. Mah caah cun biakinn dah dah hin sam vialte khi ral u law a chim a chim vialte cu ngaichihnak in ra u. Thangthatnak pek ding ra u. Lawmnak chan ra u a ti. Mah ca biakinn kan phak tikah hin Bawlem thi chairman in rat hau lo tim ka fiang. Lo ṭhan lai. Biakinn ka rat tikah hin kei cu chairman ka si ti lungput. Kei cu secretary ka si ti lungput. Kei cu security ka si lungput in na rat sual si ahcun Pathian bia nih hin na nunnak ah hma la kho lai lo. Ti ka fiang ngai te. Kei cu misual ka si, mi tlamtling lo ka si, ngaithiam ka si tiah lungput na rak si ahcun chimmi thawngṭha nih hin nunnak ah hmunhma nei lai. Chimmi bia nih hin bawi nunnak nunnak ah hma ngei lai. Kei cu mah cu ka si. Kei cu mah cu ka si na ti chung paohpaoh kha cu thlarau nih tampi in kaltak lai i kei cu mi tlamtling lo ka si. Mi chambau ka si. Sual ngai the a ka si. Bawipa dawtnak a hermi ka si. Ka rem kho lomi ka nunnak hi remtu dingah thlarau a hermi ka si tiah lungput tein biakinn a phanmi hna hi Bawipa a tongmi an si. Hallelujah. Cucaah ka dawtmi Khrihfabu hna kan daw tuk hna le chim lo kan chim hna. Chim lo tein kan chim hna hi mu kan bu hi mu. Mah tluk cun kan dawh hna i zei ruangah kan dawh hna ti ahcun Bawipa thim nan si te te ka hmuh ngai keimah cu. Cucaah when you come to the church zei bantuk sining khi dah na ratpi? Zei bantuk hmanh khan na dahpi? Mah caah minung hi kan hnu ka chim cang kha ka hman ko tiah timi ka pa bal lo tiah timi cu zeiti hmanh ah an nunnak ah thlarau rian ṭuan bal lai lo. Thlarau cu mechambo rian ṭuan. Thlarau cu nun thlang nun nun thlennak nun a duh rian ṭuan. Mah caah u le nau hna tuchun ah number one chim ka duhmi cu biakinn kan rat tikah hin na chini vialte na va chan ah kha chia ta ko. Nupi chan ah kha chia ta ko. Bawle mithi vialte hruaitu chem chan ah kha kal ta ko. Ngaithiam a herhmi nunrem a herhmi ka si ca ka ra tiah lungput nei bu tein ra hram u ti kha chim ka duh. Kan nau le hi ka fale ka zoh hna i an mui dawh he an cat an ca thiam he Pathian duhning he an an lung rawl khawh ning ka hmuh tikah hin hi hnu kum nga kum ruk ah mah vialte hi nubu chairman an ṭuan lai, manu chairman an ṭuan lai, deacon chairman an ṭuan lai, bu chairman an ṭuan lai i tucun kan bu hi a par te lai, a par te lai aw, a par te lai. Cucaah hina vialte nu kum hra thong ahcun company ah CEO an si lai. Amah te they are not be job seeker, they are job creator. Am I right? Hmm. They will be no longer job seeker, but job creator who provide the job to who need it. Mah kha sala caah hin ka fale hna sianginn hi a tam kho chungin kai ka hram ko. Thiam ne nangmah hun lo zongah khan zei sin hel ko e ti ti ta khi kan kai piak ko. Ka miphun hel ko e ti kan kai piak hram ko. Cheng kai cu khole kai cu ara har tuk le har tuk le kan hnu lei ah tu ko chim cang kha me sa thla tang hro ke thui buka tu ko ki tang hro ke thui buka ama cho a fe nge ti kama cho ka du du na ka tang hro ka ong ong ni tia chim ba ko cho cha to reach a goal is not accident. Na timmi hmuhnak hi accident si lo. Na goal to reach your goal, you cannot get your goal in accident si bal lo. Perseverance a si. Commitment a si. Na goal an phanh tuk cu commitment and perseverance a si. If you are still in comfort zone, comfort zone never grow. Comfort zone ah khin zeihmanh the pa lai lo. But when you leave your comfort zone, when you change your comfort zone, success nih an tu te hna lai. Ca lungthin aa te khomi nungak tlangval si ding ah vun chim ta ka duh fawn. Zirong ah mah vialte ke cu ka future si cang. Kum sawm le kum nga chung ko cu zeitin hmanh ah ka chim te lo. Pahnihnak chim ka duhmi zumhnak kan timi hi zeitin nan ruah? Kan Khrihfabu hi kum hle chung hi thlacam loin kum thar kan lut bal lo. Rawl thlacam loin kum thar kan lut bal lo. Kum le sri chung kan kal cang i ka zo tikah hin kan hnu zarh December a donghnak khan tampi nan ra i cucu ka lung ngaingai i nizan zong Pathian ṭhat khawh ning hi nan ko ahcun ka leh hna lai i a liannganmi a nganmi a thukmi nan hngal bal lomi kha kaan chim hna te bantukin nizan ah ka hmu bal lomi lo te an rak ko cu thlacam ah khan oh hallelujah ka ti cawh. Thlacam na zong ka hmu bal lomi tampi nan ra i cu lio ah cun cawnpiaktu nih chimmi hi a si ko rua aw tiah ka ruahmi cu Jerusalem khua ah thlacamtu vialte minung 120 an tlin lawng ah thlarau phong e te am chim i ka lau ko am tu tirun che ka thei bal lo ke 120 an tlin hnu lawng ah hin thlarau a vun tuai che ma hna i cu te cun ho the lo in an ho atu zan kha kha kan tling dai te zan kha 120 kan te ta cun thlarau ka au phong ciammam lai i na nu zong ah duh lo zong ah thana an tlak tikah khan dawn hlah dawn hlah nangmah na cei lai na cei lai Bawipa cu a kan daw tu te ah khin whisper biathli tein bia kan daw lengmang biathli biathli tein biathli te kan ruahmi kha na thei lo si ahcun an tuk lai Tuknak in an auh lai. Cun tuknak hman ah Bawipa aw na thei si ahcun fakchin in fakchin in an tuk lai. Pathian kut ah tlak hi vawlei cung nih tihphanmi cu bik si ko. Cucaah le nau hna Pathian ah chim ka duhmi cu na zumhnak hi zeitin na si kha na zumhnak hi zeitin na si kha Thla ka cam cang. Tuchung ka kaa chawmi vialte hi keimah bia si hlah seh ka ti cang. Khrihfabu le keimah caah a ṭha ko tian ruahmi kha chuahter. Ka muka thianter, ka ka thianter, a si ka pek cang. Zarhten ni thlacamnak hmun ah an phakter khawh lomi zumhnak nih khin Calvary tlang ah an phakter khawh lai maw? Zarhten ni thlacamnak hmanh ah an phakter kho lomi na zumhnak hi Calvary tlang ah phan kho lai maw? Zarhpini pum hmanh ah hin zarhpini hmanh bianek phan kho lomi na zumhnak nih khin vailamtahnak khi an phanter kho lai maw? Vancung khua cu vancung khua cu ka chim lo aw. Vancung khua cu na a hla tuk rih. Hla tuk rih. Nangmah kha cu ve khai na ti popo si ahcun thlarau nih hin cu khai an ti ve ko lai. Nangmah kan naa sawt phet si ahcun thlarau kan aa sawt phet ve ko lai. Zeiruangah minung cu kan tuh ning tein thlarau kan co lai. Kan tuh ning tein hnam le kan co lai. Kan tuh ning tein innchungkhar ah kan co cio lai. Mah ta cun na zumhnak hi zei si kun timi kha Pathian a chim ka duh. Na zumhnak nih hin khoi ah te na zumhnak nih khoi ah cong na teng he a phan kho maw? Ni zan ah kan vialte thlan cang. Ka lum ka lom taktak. Tukra te le pathumnak dongnak ah an tam na ka zoh tikah khin cu le ahcun te nang zei na tuah. Hika le khalak in thlan cam nama zei nan tuah. Zei nan tuah. Mah ca na zumhnak kha na lung a tling maw? Na zumhnak nih khan na zumhnak khan na lung tling maw? Mah ca cun thlacamnak zarhte ni thlacam hmanh ah a kan phak te kho zumhnak. Sunday pumh hmanh ah hawhra le thlichia le bala bala nih a don khomi zumhnak. Zeitindah vancung khua ka chim lo mu vailam tah tung ka phang khung ha aw te khi tu hrawng cu khua ka ruat ngai ngai. Mah ca back to the Bible an ti bantukin kum thong hnih le kum sarih i thong hra ka chim ka tu a chot than lengmang cang. Kum thong hnih le kum sarih ka thong tha chin tlang tar ka tu pu chok lengmang. Ozir ka chim thlacam nun hau ko en ti ko. Thlacam lo se ahcun kan bu kan bu hi kan kal khawh lai. Thla kan cam lo se ahcun zeitin kan kal khawh lai ti lawng te kha ka chim caah no girlfriend no problem. Kha vawlei cung pawcawmnak ah mu vawlei cung pawcawmnak hin no girlfriend no problem a si ko. No wife no problem. No education no problem. Muichia muithat no problem. Atu current vawlei cung nih vawlei cung kan ning ahcun Niam zong ah no problem. Pastry zong no problem. Motor ne zong ah no problem. Nungak tlangval ne lo zong ah no problem. Nupi nih tlitak zong ah no problem. Va nih zu he din zong ah no problem ti ko si. But problem ti si money. Money problem problem sam tu hin. As you have money, as so you have money, you can do everything what you want. Vawlei cung nunnak ah hin no ka friend, friend okay, no problem. Sihmanhsehlaw phaisa ne lo sia cun zeihmanh tuah kho lai lo. Ka vawlei cung saning si mu. At the same time, nupi ngei ko, girlfriend nei ko, boyfriend nei ko, fimnak nei ko, thiamnak nei ko, everything nei ko. Thlacam nun ne lo sia cun a rawh ṭhiṭhem lai. Thlacam nun ne lo sia cun zeizong vialte kha nupi zong kha buter tu te lai. Va zong kha buter tu te lai. Education zong kha buter tu buter tu buter tu te lai. Innchungkhar zong kha buter buter tu te ko lai. Mah caah zumnak in thlacam nun na lo sia cun na ngeimi vialte nih khan nangmah khan an buter ko lai. Cucaah nau hna, zei ruangah dah Paul nih hin thlarau theitlai pakua a ṭial. Thlarau laksawng pakua a ṭial. Sihmanhsehlaw Baibal ca kan zoh tikah cun thlarau laksawng hi 38 um an ti. Baibal ca mu. 38 um. Ca Paul nih cun thlarau theitlai pakua ṭha tein a chim khawh. Thlarau laksawng pakua chim khawh. Thlarau laksawng ah thlacam aa tel lo. Na ruah bal maw? Thlarau laksawng ah thlacam tel bal lo. Thlarau laksawng ah hotel lo aa te, khuaruahhar ah sakhon aa te, zumnak aa te, than aa te, damnak aa tel dih. Thlacam hi thlarau theithei zong aa tel lo. Thlacam hi thlarau laksawng aa tel lo. Zeiruangah? Thlacam cu kaa ngeimi paohpaoh nih tuah khomi si tuah khomi si. Ka ka thlacam cu ka a ngeimi paohpaoh nih tuah khawh si ko caah khan thlarau laksawng ah thlarau theitlai ah hin aa telunak a si hnga maw ti hi ruah phung ngai si. Cucaah le nau hna chun ah hin Khrihfabu nunnak ah hin zumnak in thlacam nun um hlah seh law kha thlacam nun um hlah seh law zeidan na lo lai. Khrihfa nun ah zumnak ah hin kan zum kan zum kan ti ko e sen na zumnak cu si kun Satan nih Pathian zumh ve ko. Kan nu le na kum ka chim cang. Satan nih Pathian zumh ve ko. Satan nih van vawlei sorry hell a theih ve ko. Van cu theih ve ko. A si ahcun na zumhnak cu si kun. Ma kha vura du law February thla zakhannak ah kan han hna lai. Vura du. Cucaah cun Khrihfabu ah hin thluak in na tuah paohpaoh si ahcun Khrihfabu hi a zaw, a zaw lai. Lungthin in na tuah paohpaoh ahcun a dam lai. Zeiruangah Aaron kha thluak lawng bak in nung Aaron kha Aaron kha fimnak a bochan thluak a bochan tikah Aaron nih khuakhanmi kha upat thluachuah lo. Sihmanhsehlaw Moses cu thinlung lawng te nih khua ruat. Thinlung te khua ruat. Mah caah Baibal caah hin nan thluak dih la in ka thangthok ti um bal lo cu. A thu san tuk ka ti bal ca hi. Ti kha na thinlung kha na thinlung ti cu mah caah cun khua ka thluak in khua na kham popo ah hin hnahnawhnak na chuahpi lai. Thinlung tein khua na khan si ahcun thluachuah a tlung lai ti kha Baibal fiang tuk kan hmuh cang caah khan hi ka rami vialte kan nunnak ah hin zumhnak kan timi cu thlacam si ko. Thlacam tel lo zumhnak cu a thi. Mah ca tu ah hin kha ka zumh na ti. Na zumhnak cu teh zarhteni thlacam tiang a phan bal maw? I hal hmanh. Na zumhnak nih hin pekchanhnak ah khin zeitluk in dah thazaang chuahter? A hal hmanh. Cucaah ka u law, ka u law kan leh hna lai. Zeidah kan leh lai? A lianngan mi kan leh lai. Zeidah lianngan? Vawlei cung a lianngan bikmi cu Pathian aw si. Pathian aw theih si. Pathian aw theihnak hin vawlei cung ah hin vawlei cung ah hin a lianngan mi um lo. Mah caah thlacammi vialte Pathian aw Pathian aw aa phuang. Bawipa a fumi vialte cungah aa phuang. Thinlung tak tein Bawipa a fumi cungah Pathian cu a phuan caah unau hna thla cam lo ahcun zeidah kan tom sa lai zumnak a tla colh lai. Zumnak tla zumnak tla lai i thawhlawm na pe lai lo. Biakinn na phan lai lo. Thlacamnak khan na ṭih taktak lai. Cucaah meeting ahcun na fel ngai lai. Mu. Meeting ahcun na fel ngai lai. Mah ca chimmi cu kan i thei tu tang hna le kan bu pawl hi. Hi tu tang hna le mah caah thlacam nun a tlak si ahcun automatic in na zumhnak a tla ko lai. Thlacam nun a tlak si ahcun na thinlung a rawk colh lai. Thla na cam lo si ahcun na ua colh lai. Thla na cam lo si ahcun na thinlung a rawk lai. Na ruahnak a rawk lai. Na nunnak a rawk lai. Chungkhar nan buai lai. Family nan buai lai. Nu le va nan i ṭhen lai. Phaisa nan buai lai. Zeiruangah mah vialte kha Satan nih khan kaw thla an cam si ahcun aa pum sual lai. Thla cam si ahcun innchungkhar dam sual timi a kan bawm peng le kan tlamtlinnak te kha he tiah a rak kan fuh cu. Cucaah ka dawtmi Khrihfabu hna, thlacam tihphannak vialte a kan te a kan tetertu hi thlacam si. Tunu ka chim cang kha zeiti hmanh ah nu pawl kha bia va al hna hlah u ti kho mu. Zeiruang ka zeiruang ka si kha? Ha? Nan philh cang maw? Ha? Philh man nan cong. Nu pawl kha zeiti hmanh ah bia va hna hlah u. Zeiruang ah na te bal lo cu. Na te lomi kha cam laka cam va hmang hlah va pe hlah. Zeiruang Pathian nih khan a tuahmi si cang caw. Cohlang ko hna u. Cohlang ko hna u. Cohlang ko hna u. Cucaah hika hmun ah nizan tini hrawng kha ca ka relmi ah Pathian bia le thlacam a that khawh ning hi Pathian bia sorry vawleicung fimnak scientist khi zawnnak zawtnak a hlatmi mu zawtnak hlatmi nih an chimmi le thlacam pawl an chimmi a hman kho ning hi evidence ka hmuhmi um ve. Lo than ta lai. Thla na cam lo sai ahcun Bible na rel lai lo. Thla na cam lo sai ahcun minung chiatnak lawng te na hmuh lai. Thla na cam lo sai ahcun na zumhnak a zor lai. Thla cam lo sai ahcun foundation kha a hnin cang lai. Tihphan a um lai. Zeiruang ah si ahcun thla cam lonak nih aa ti dingmi cu doubt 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 lunghrinnak si. Lunghrinnak si. Lunghrin lunghrin ming in lunghrin mi popo hi thlacam lo min si. Minung cungah ho cungah lunghrinnak zumlonak na neimi khi thla camlonak a phi cu si cu. Cuticun thla cam i he ti ahcun pakhatnak ah confession si cu Bawipa ka pal ko ee ti si. A pahnihnak ah Salm 118 21 zei ti kha harnak caan ka phak tikah ora kan chuahter o thazaang pek thlacam. Zawn 14 14 26 ah zei ti kha thlacam cu ee Bawipa sinah Bawipa sunparnak pek seh ti. Sunparnak a khatmi glory of glories a khatmi Bawipa sinah hin lawmhnak pek seh ti. Cucaah thlacam cu God get the glory. Thlacam tikah hin ora sunparnak co Pathian nih co. Pathian cu sunparnak cotu si. Mah cu when we pray, God get the glory. Cun teh we get the joy. An fiang maw? Tu thla ka cam tikah cun Pathian nih sunparnak co. A camtu nih lawmnak kan co ve. Vawlei cung hi vawlei hi ka tei cang. Khuaruahhar. Va som hlah u. A ti tu cu thlacam ko cu. Hi vawlei cungah lungretheihnak, ngahchiatnak in nu chung paohpaoh cu thlacam thlacam ka chambau aw ti kha thei si caah palinak ah thlacam le si lawmnak chim si. Lawmnak chim si. Isaiah 37 ah Siangpahrang Hezekiah Hezekiah Assyria nih an van tu ding kha a thei tuk cang i an kan tei lai timi kha a thei tuk i Isaiah sinah bawmhnak va hal prophet Isaiah sinah zeidah pek thlacam ko ti ko. Siangpahrang Hezekiah siangpahrang lo bang a li le lang he thlan ca an cam i Assyria Assyria ralkap vialte cu fue te te ko hna. Ma chau le nau hna tuchun ah hin innchungkhar tlamtlintertu ho dah si? Nan rian ah tlamtlintertu ho dah si? Nan fale cungah tlamtlinter ho dah si? Ni innchungkhar ah tlam a tlinter ho dah si? Cu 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 sia cu lamnak chim hi ba lo si ti ka chim ning ka si. A zakhanak ah ka chim cang. Bawipa thluachuah hi ngan tuk hringhran e. Ka u kan leh hna lai. A nganmi, a thukmi, untouchable tiang ka chim hna lai. JBC kan dir ka aho minung kan mlo ti hna kha. Aho bochan kan lo. Thla tu kan cam ko e kan ti hna. Bawipa chin tu ah khan kan sining vialte kan chim peng ko e kan ti hna kha. Cu ka thlacamnak te cu van ko e kan ti hna. Hi ka hmun kan cawk ka chim cang. Ka chim cang kha. Zeitluk in dah Bawipa nih kan dawt. Keimah pakhat keimah tokhon pakhat am lo. Pakhat ma thim ka nei ve lo. Hngalmi ka nei lo. Bawipa nih a za ca te hle kan tom piak ko. A za ca kan ti ka hi ma ca lai kan tuah piak ko. Ma ca cun Bawipa sinah hin lawmnak chim hi kan bau ding si lo ee. ZBC Khrihfa nih cun Bawipa sin dah lo sa cun lawmnak chim kan nei lo ee. Keimah zeihmanh sang ka tel lo ka theih. Ko pa de deuh, ko de deuh, ko pa de deuh, ke phil de deuh, ke phil de deuh. Sihmanhsehlaw ka lawmhnak cu Bawipa ṭhiamṭhiam si ko. Hallelujah! Ka lawmhnak cu Bawipa ṭhiam si ko. Bawipa nih ka kaa chungah chuahter lomi bia tampi um ve. Tuan chim Chuak hlah seh ka ti ve ko te ka ruah. Ma ta tan Pathian nih bia kan ruah ngai tom ve ti ah hin oh Bawipa hi cu chim ning law an pum te lo te kan thei kan i thei tuk ko hna. Hi cu chim ning law ve ah boda phuak lai kan i thei tuk ko hna. Kan i thei tuk ko hna. Zei ruangah zei thlacam a hau Pathian biathli theihnak thlacam hi. Pathian biathli timi hi thlacam in dah lawnglawng. Pathian biathli hi lua pe lang lo. Pathian biathli cu thlacam i lawng. Cucu thinlung si lo. Sorry, thluak si lo. Thinlung ah si. Cucaah cun ZBC ton ka zo tikah hin Bawipa nih khuaruahhar in thluachuah kan pekmi ka hmuh tikah hin zeitluk mi va ṭha kan si. Keimah sin pakhat thi to khomi um lo. Pakhat hmanh porhlawt ka nei lo. Ka porhlawt bikmi cu Bawipa nih ka daw ti si ko. Ka porhlawt bik cu Bawipa hi tluk Member ṭhan ka pek e. Sihmanhsehlaw ka tlamtling lomi cu hi vialte thlarau tirawl nan duh. Zumnak thathon nan duh. Kan pek kho hna lo. Hi ka ngaihchiatnak cu si. Nanmah le na hlehmi cio damnak caah hin thlarau biatak kan pe dih ko hna lo cu kaa fiang ngai. Ka fiang ngai. Mah ca zong ah cun thla ka cam peng ve. Bawipa ka ka chawmi vialte hi keimah ca si hlah seh, na ram kong ah siseh timi thla ka cam peng. Innchungkhar remnak si hram seh. Nu le va damnak si hram seh. Nangmah cu lawmhnak chimnak si hram seh ti hi ka chim pengmi sa khan tuchun ah hin thlacamnak nun a ngeimi biakinn a phanmi le thlacam bal lomi zumtu biakinn phan aa lo lai lo. Aa lo lai lo. Thlacam nun thlacam nun te biak a phanmi an tinpimi thongtha le thlacam balum thongtha an them aa lo lai lo. Aa lo lai lo. Zirungah lo ding ah pe Pathian nih ka selo te. Mah caah cun thawngṭha nih hin na nunnak ah rian a ṭuan lo si ahcun aw thlacam ka daithlang dara aw tiah ruah kan hau. Pathian bia si thlarau bia si lo. Pathian bia nih kan nunnak ah rian ṭuan lo si ahcun ti ka cham aw ti hi ruah ngai ding si. Ka dawmi Khrihfabu hna Na lungthin dihlak in nan kawl tikah nan ka hmuh lai ti. Lungthin dihlak ti cu thlaw dihlak ti lo cu Bible ca hi. Lungthin bak si cu. Aaron zeidawh a chuah sual a thluak a hman tuk cu. Khrihfabu ah hin thluak na hman deuh poah boi ko lai. Innchungkhar zong ah na thluak na hman deuh poah boi ko lai. Thinlung hmang thlacam Thlacam lo zong in innchungkhar zong ah biachim biachim hi ṭihnung tuk cang. Thlacam lo in innchungkhar biachim zong hi ṭihnung tuk cang. Zeiruangah Pathian bia cu ho min hai zol ca khan mu. Cucaah cun na thinlung kha ṭha te veng tuah ti cu kha. Na fimnak ti lo ee bel ca hin. Na ruahnak ti lo ee. Na thinlung kha veng tuah ti, zia veng tuah ti. Thinlung cu a sual tu cu te. Mah a sualmi kan thinlung kha ti kan ven lai. Thlacamnak ti kan ven lai. Rawlnak in kan ven lai. Bible ca kan ven lai. Mah ca kan thinlung hi Bible ca in thlacamnak in kan ven si ahcun Bawipa nih amah nawl kha kan ngai caah le a duhmi kha kan tuah caah ka halmi paohpaoh cu kan pek ko lai ti ka hal u kan leh hna lai. One more time please. A hram thok in a hram thok ka I'm sorry a hram thok in. Kan bu hi kan ṭhangchonak tampi ve i kan tlakchamnak ti aa fiang cangmi cu Bawipa thlacamnak hi record ka zoh i ka thei sai ti lo. Bu kan thawk ah Bawipa thlacamnak ah khin mah hi mah hi a cim hnga maw ti ka ruah cu. Ka ruah ṭhan lai. Biakinn ka sa dir hrawngah Bawipa thlacamnak kan tuah mah hi a cim sual hnga maw ti ka thinphang cu. Atu cu ti a si. Na pawngpa nih khan a thei ti lo cu na cammi kha. Mah mah ziama tu kan tlak hnga aw ti khi ka khua ka ruat ngai. Bawipa thlacamnak he mah kan ṭih hnga aw ka ruat ngai ngai. Tu zong kha ka le cu chim thang ngai cu. Hi ka le cu kha zei maw ka thiam dih cang ti ṭung zeihmanh thiam ṭung lo. Ka hngal dih cang zeihmanh hngal fawn lo. Ruahnak lawng te biachimmi Pathian biathliah tel lomi donghnak ah singut mu lo nau hna cucaah cun amah duh ning in kan hal ahcun kan hamli paoh kha kan pek hrimhrim lai ti ka zum caah Pathian cu ṭihnak ngei loin kan fuh ngam tiah Johan nih fiang tein kan chim bantukin 2025 cu lunau hna thlacam kum saram si ti ka duh ngai. Vau ṭhan lai. 2025 thlacam kum ka duh ngai. Bawipa kan i pehtlaih nun sehlaw Bawipa theihnak kum cu seh ti hi ka thlacamnak si. Zumtu nih zei bantuk sining kan nei lo zongah kan nei lo zongah thlacam nun kan nei si ahcun Bawipa lawmh ṭhiamṭhiam lai. Call to me, I will answer you and will tell you great and unsearchable things you do not know kha na thei bal lomi cu si. Innchungkhar kha hruai hmanh u. Na thei bal lomi cu zeitluk na nupi kha na lawmhter. Na man na lawmhter. Mah kha na thei bal lo cu aw. Thlacam nun nih mah kha thlacam nun nih mah kha a ratpi cu aw. Ngai them nun lawng te ra ko cham nun ngai them nung lawng ngai them nung ko. Pakha ma sopha nam kho ti lo. Cucaah u nau hna ka u ka leh hna lai. A ngami le a thukmi thil na hngal bal lomi kha kan chimh hna lai tiah atu cu Pathian hi a zungzal in zungzal tiang auh ko hna si. Bawipa thluachuah piak hram seh. Dir khom kan dir hna lai. Ka harnak vialte Jesuh ka chim lai. Ka thilri kei lawng ka phur kho lo. Ka lungre thei lio a ka ka bawm lai. Ka ka dawt ni ah ka ruah zungzal. Jesuh ka chim lai, Jesuh ka chim lai, ka thilrit kei lawng ka tuar kho lo. Jesuh ka chim lai, Jesuh ka chim lai, Jesuh lawng bawm kho tu cu a si. Ka temhinnak cu Jesuh ka chim lai, amah cu zawn ruahnak he a khat. Bawmhnak ka hal ahcun a ka khamh lai. Ka temhinnak cu a donghter lai. Jesuh ka chim lai, Jesuh ka chim lai, ka thilrit kei lawng ka por kho lo. Jesuh ka chim lai, Jesuh ka chim lai, Jesuh lawng bawm kho tu cu a si. Hneksaknak chungin khamtu Bawi ka herh, ka thilrit vialte ṭhawng khotu cu Jesuh ka chim lai, Jesuh ka chim lai. Ngaihchiatnak vialte a ka chan lai. Jesuh ka chim lai, Jesuh ka chim lai, ka thilrit kei lawng ka phor kho lo. Jesuh ka chim lai, Jesuh ka chim lai, Jesuh lawng bawm kho tu cu a si. Tuchun Bawipa ngai riangmang in Thlarau nih Pathian a hlammi vialte biakinn ah rai si hna seh, online online zawmi si hna usih. Kan Pa Pathian a kan dawtnak, a Fapa Jesuh Khrih a zaangfahnak le vel kan ngeihnak, Thiang Thlarau fimchimnak le lamhruainak le hnamdainak cu kan dihlak cungah atu le zungzal tiang hmun cam cing hram ko seh. Amen.